Дзӕуджыхъӕуы кинойы хӕдзары уыд киноныв «Двойной портрет»-ы сӕйраг хъайтартимӕ фембӕлд. Сарӕзтой йӕ журналистикӕйы скъолайы студенттӕ. Ӕрбацыдысты йӕм киноныв аразджытӕ, Любовь ӕмӕ Бирланты хъомылгӕнинӕгтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Цӕцӕны ӕхсӕнадон архайджытӕ. Документалон кинонывы премьерӕ уыд дыууӕ азы размӕ. Йӕ режиссертӕ сты Гулуты Вячеслав ӕмӕ Чъерджиаты Индира. Кинонывы автортӕ се ппӕты базонгӕ кодтой алы регионты цӕрӕг дыууӕ сылгоймаджы Касаты Бирланд ӕмӕ Любовь Крыжановскаяйы хъысмӕт куыд сбаста ӕмӕ сӕ куыд баиу кодта, ууыл. Нӕуӕдзӕм азты Цӕцӕны хӕсты рӕстӕг дыууӕ сылгоймаджы фервӕзын кодтой дӕсгай сывӕллӕтты. Сидзӕрӕй ӕмӕ ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сывӕллӕтты Бирланд кодта йӕ хӕдзармӕ, барӕвдыдта сӕ йӕ зӕрдӕйы хъармӕй. Цӕф ӕмӕ рынчын чи уыд, уыдонӕн та Любовь Крыжановская баххуыс кодта Мӕскуыйы клиникӕты хи сдзӕбӕх кӕнын. Любовь ныр дӕр хӕрзаудӕн куыст кӕны. Сарӕзта цалдӕр хӕрзаудӕн акцийы, сӕ иу Беслӕны сывӕллӕттӕ. 2015 азы Касаты Бирланты схорзӕхджын кодтой ЮНИСЕФ-ы ӕппӕтдунеон преми «Сызгъӕрин зӕрдӕ-йӕ». Йӕ аразӕг Софи Лорен. Мӕхеуони фӕххаста, хуӕруйнаг син кодта, кастӕй сӕмӕ, ахур сӕ кодта. Иннӕ ба мӕнӕ уоми ка минӕбӕл фӕйдей, ка адтӕй, къох кӕбӕл нӕ адтӕй, къах кӕбӕл нӕ адтӕй, уӕхӕн сувӕллӕнттӕ. Фидӕлтӕ кӕмӕн нӕ адтӕй, мадӕлтӕ, уӕхӕнттӕ ма иннӕ силгоймаг ка ӕй, Крыжановская, е ба уони ласта ма сӕ дзӕбӕх кодта Мӕскуй, за границей, ами.